Fungka mengke jotona no hingke norokno haino haya ni new vlog o lamsukpio hingke ang tabuk hingke cha muthungna nai tongo muthungui tongo tei iko ani cha kotogui tongo naidi kaham ke kotogui tongkha tabo hingka hingke iko ang cha luklai tongo cha nungna bagui ama bo tongo amani bai ani ang komnanai tei hingke ang tabuk o kisa cha nungui tongo. Haibano ang cha rok nungya sasuk iko ama tongbla hingke amoni bagui haino waisa wuisu rok nungjago ta cha rok ama cha nungnai hino hingke bang amai baksa kisa nungui tongo ta amoni ke video chakriya boyang site hungjak. Ko tabo hingke chung maichai tonglaio sobai rok mui kwbangma chini hingke ani bwkhani bwswk tabro no hadi sipro purung tongkha kobor haingui tei iko babo faijak babo mangsa helabui tongo tabo hingke babo ano mui songui klangnai oro hingke dal bwtui ko dal boksajak dal songnai. Nung dan bagui khata paitubo ha ang paya sa paisa babu busuk damni 20 tarik dam nini koi tarik exam sa khana hmm 2 tarik o hingke tang pori asana ni bo phurungla kinja hingke babo ani bagui mangso hontlai klangna naio olorogo chadi hinai tei ko hingke omo hingke mui songnani malai bahai ma toko sagari ola na yang thala suja ki nagena ni der nagena yang thala la bunda ma soket buat kakak ihla hingke ama song babo song thangbai kya khasing tokha tei ko ani mai nai di bwswk kwbangma song dekpuknai kya yak mosom sase songoi ro omon chanai horni tasa bangma hai tei ko mare khama mosteng khaina bagui bono helabui tongo khugui tongo chungke khaina ringya mane nugo khaina ringo haibano khaijakya tei ko mare no sapigui rok tongo mane bwtui khibiyo ta bo kuchu kuchu ke helabui komoi ke bwtui khibinai iko yang mo bwtui khibui tongo hingke chung khama mosteng chalainai ang moso sogoi tongo iko moso hingke bai ke ano video shoot khai tongo mare hingke khama bwtui sepaiyago tei ko sini mosteng ready wngkha nai di page rok ruinai pura kama ke bwtui khibinai malia tei ko bai laisijago kabu bono video shoot khaimani hingke mare bo laisijago sap chana muchung comment khaisani mari khaichar bo nongno khapa simi tuni rwpaidi bono hingke tini ni video asuk jora tongyo bye bye.